namhlanje into kokuba ke siyamfumana na ke uSithembiso njengendwendwe lethu. Sithembiso, siyakufumana kodwa kuqala, kunjani bhuti? Masibulise msasazi likhona ndifumane i-email. Alright, mandikunike ithuba uzibulisele kubaphulaphuli, uzichaze ngokupheleleyo uSithembiso ngubani? Mandibulise kubaphulaphuli beVukani FM, ndibulise nakuwe emsasazi apho estudio kunye neqela lakho. Isithembiso ke yintshatsheli yesihobe. Isithembiso ke nguThembu Mqhudelwa nguBafana nguNgqondo. Alright, ndiyayazi into yoba ke wakhe wasenzela nombongo omnandi kakhulu apha. Sothuka ke sivuya xa sisiva into kokuba unominatiwe kwii-awards. Zeziphi ezi awards and ithini icategory yakho? Noba inetwork yeah. Poet. Khawusiphindele Sithembiso, ubuye wamyutha ke imic yakho. Uthi zithini ii-awards? I-awards ngumzantsi Arts Media Awards. Mna ke ndikwicategory Best Poet. Okay, masikunike ithuba usivise umbongo wakho so that abaphulaphuli xa beza kuvotela ke ngoku kwezo awards bayazi into yoba isakhono sakho simi njani na. Qabaqaba kasibethele umbongo siphathele wona namhlanje. Camagu ke msasazi, manditsho ndithi izicaka mazone inkosi zivumile. Ndithi nqanqani iintsiba zayo. Nkedama ezaziwa ngokubonga, mithombo ehlupha ngokubhanga. Nzala yamagqirha ngokulumka, luhlobo lwamanqina ngokuthumka. Ziphoxo zenkundla ukubhoxa, xholovane benkundla ukuxoxa. Makholwa endalo ukubhedesha, manyange anyanka izizwe. Bona vuselele ukuvuma umculo njengamakhwenkwe kungima zisoyise, zona zisisonka somphefumlo. Ukwenje njalo ndithetha nani kaloku bantwana bomgquba, ukwenje njalo ndithetha nani kaloku bantwana besipho esithena sinababalwa ngaso. Ukwenje njalo ndisithi kunezimboli zaxantu, ndisithi hambani ngelo ndlela niphiwe ngayo, ndisithi hambani ngaloo mandla ninikwe wona. Ndithi izizwe zakuthi zibuyele endleleni yazo neerham. Camagu Sithembiso, camagu siyabulela isakhono sakho ke esihle kangaka. Kanene ubungayiphumelela ke ngoku le award, ungabaleka uyotshona nayo phi ekhaya? Liphi ikhaya? Ikhaya lise-Alice Eastern Cape. Ndingabaleka ndiyotshona. Alright, kaphinda ucofa. Yeah, utubaleka uyotshona e-Alice phi? Ndingabaleka nayo le award ndiyotshona nayo e-Alice ekhaya apho kume khona inklanti zakokwethu. Ke mntakwethu, benza njani ke abaphulaphuli siyivale abafuna ukuvotela kule award? Abaphulaphuli ndiyacela bavote ngokuninzi abafunayo, kakhulu phinda. Iivoti ke ziyavalwa nge-16 ka-August. Mna ke xa undivotela as intshatsheli yesihobe uSithembiso, uthi MA 0549 kule namba 40439. Asiphindele, mama MAMA. Right, inetwork yamsokolisa kakhulu uSithembiso ngalo ke usuku namhlanje. Beninika ke inamba yoba nimvotele. Alright, Nkosi kakhulu ke mntakwethu, masibulele. Ndizayifuna apha ecaleni undithumelele ndibabizele kakuhle, inetwork iyasisokolisa. Masibulele ngexesha lakho Sithembiso. Ndiyabulela kakhulu, ndiyabulela msasazi ngethuba umphelona nacamagusha enkosi. Marco, right, Nkosi kakhulu ke sitshekishe phaa ke kuphilisa kwezemidlalo ngalo ke usuku namhlanje. Ola Pizzo. Sharp DJ kunjani?